Mon sampèyan dhâddhi bibi'na Ibnu Hajar pas lakèna nyambi emmas satèmbhâ, kala' emmas rèya, yâ, tapè bâ'na apèsa bân sèngko'. Mon bâ'na èman ka sèngko', totta' emmas rèya ka somor. Sampèyan mèlè notta' apa mèlè nyambi emmassa? Bâ jhâ' ghellâ'. Mèlè dimma? Yakin kaulâ. Mèlè emmas. Pèsa, Lè', pèsa la pèsa. Hah? Kan iyâ, yo, pèsa la pèsa. Bâ randhâ bâ'na, Lè'. Iyâ, randhâ mon andi' emmas satèmbhâ, nyarè lancèng sè bârâmma ollè. Sè dhâbuna Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sallallahu ala Muhammad. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Bâ'na, Cong, soro acarèta dhunnya, sè dhâbuna Allah, dhunnya rowa qalil, bâ'na ta' kellar. Bârâmma engko' acarèta Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi rowa dhâbuna Allah, azim, agung. Yang qalil saja tidak bisa diceritakan, apalagi yang azim, sè molja. Dhunnya rowa qalil, Cong, bâ'na ta' mampu sè acarèta'a. Arèya engko' soro acarèta Nabi Muhammad sè azim, molaè dhâri dimma engko' acarèta, bân ètotopa è dimma carètana engko', ta' bisa engko' molaè bân ta' bisa notop." Arowa kamolja'anna Kanjeng Nabi, mangkana, tarètan, sampèyan nèka usaha, bârâmma molotan nèka dhâddhi madrasah kaulâ sampèyan, bârâmma molotan nèka dhâddhi sakola'an kaulâ sampèyan, kaangghuy lebbi mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka ghi' awal molotan nèka. Nèka masjid ghi' amolota, langghâr ghi' amolota, pondhuk sè laèn ghi' amolota. Niyat sampèyan. Nawaitu, abdhina aniyat, Ghustè, molotan taon samangkèn èpadhâddhiyâ sakola'an abdhina kaangghuy kennal ka Ghustè Kanjeng Nabi. La orèng rowa, Ka', orèng rowa bisa nèro mon tao sè, hui, orèng rowa bisa nèro mon tao sè, yâ, mon ta' tao sè ètèro, bârâmma sè nèrowa? La kèyaè adhâbu, "Nèro Kanjeng Nabi, uswatun hasanah, nèro Kanjeng Nabi, nèro Kanjeng Nabi." Paham soro nèro, tapè bârâmma sè nèrowa mon ta' tao sè ètèro? Mangkana kan sampèyan ontong andi' ana' nèka bâdâ è pondhuk, èajhâri akhlak, èajhâri tata krama, èajhâri bârâmma pendidikan Muhammadiyah, pendidikan Rasulullah, bârâmma akhlakka, bârâmma sirah, ada sejarahnya, bârâmma Kanjeng Nabi nèka mon aperrang, bilâ Kanjeng Nabi nèka duka, bilâ Kanjeng Nabi nèka sabbhâr, sapa sè dhâddhi sabâb dukana Kanjeng Nabi, bârâmma Kanjeng Nabi ka kaluwargana, bârâmma ka pottrana, bârâmma ka ana' kompoyya, bârâmma ka sahabatta. Lah, orèng nèro kan kodhu tao ka sè ètèro. Nèro tapè ta' tao ka sè ètèro. Bisa ta' bisa? Hei, bisa ta' bisa? Ta' bisa. Ayo, lakèna sampèyan èonjhâng molotan, ngakan jhâjhân. Nyaman, iyâ, bi'. Molè pas abâlâ ka sè binè', "Lè', engko' ghâbâyyaghi jhâjhân padâna sè èkakan engko' sè ghellâ' è molotan." Yâ, mon jhâjhânna ta' èsambi molè, masa' tao? Engko' mènta'a jhâjhân, Lè', ghâbâyyaghi lagghuna nèro jhâjhân sè èkakan engko' ghellâ' è molotan. Padâ napa, Ka'? Yâ, bunter, Lè'. Bunter. Èngghi tadâna napa? Ghi marè èkakan bân engko' èabi' la. Nèro bâ'na lagghuna. Padâna napa, Ka'? Yâ, bunter. Donat bânnè laèn. Donat kan laèn, bâdâ bulongnga tengnga'na. Bânnè rowa. Apa, Ka'? Bânnè, bânnè. La bârâmma sè nèrowa mon ta' tao sè ètèro? Binèna dhi-budhina cermet. Iyâ la, Ka', lagghuna bâ'na ghu-lagghu ajhurukong ètèngguwâ bân engko' padâna apa jhâjhânna? Iyâ, mana orèng nèro kodhu tao ka sè ètèro. La bârâmma sè nèrowa mon ta' tao sè ètèro? Padâna sampèyan mangkèn nangalè kaulâ apidato. Akalambhiyân, sampèyan lagghuna entar ka pasar Arjasa mellè kaèn. Marè rowa èaterraghi ka tokang jhâi'. Kabâlâ ka sè ajhâi', "Ka', kaulâ nyèkot kaèn nèka kalambhi padâna kalambhina Habib." Sè tokang jhâi' bisa ngartè mon sè tokang jhâi' hadir pangajiân. Yâ, mon ta' hadir kan atanya, "Padâna napa, Ka'?" Yâ, pokokna padâna kalambhina Habib rowa la. Nèro sampèyan kodhu bisa. Ghi padâna napa? Ghi padâna kalambhina Habib. Ollè samènggu èkonè'è dhâddhi rok. Arapa? Nèro bhârâng sè ta' tao, sè abâ'na ta' tao. Sè dhâddhi rok, la ma' rok. Boca'na bulâ Habib rowa la binè', bâ lakè', lopot. Arowa lahirnya aliran-aliran sesat. Lahirnya aliran-aliran sesat dengan aktivitas sè ta' ètemmo karowanna. Bâdâ sè abhâjâng adhep ka tèmor, bâdâ sè abhâjâng abhângkang, bâdâ sè cokop atèna, bâdâ arowa ghârâ-ghârâ nèro tapè ta' tao ka sè asolat bâ'na, Bhing, asolat bâ'na, Cong, kama ra'aitumuni usolli, nèro engko', yâ, soro nèro. Yâ, ta' tao ka sè ètèro, dhâggi' tèngghi ghâllu, dhâggi' mabâ ghâllu, dhâggi' sanèka, macem-macem. Arowa nèro ta' tao ka sè. Lah, sampèyan nèro Kanjeng Nabi, ta' tao ka Kanjeng Nabi. Jhâ' pèra' tao nyama. Ayo, Kanjeng Nabi, sampèyan tao ka Kanjeng Nabi. Sapa nabina sampèyan? Ayo, sapa, ayo? Woi, nabina sapa? Tao. Tao. Tao nya. Bârâmma sè nèrowa? Ayo, mon sampèyan ngako tao, kaulâ atanya'a, Kanjeng Nabi nèka pottrana sanapa? 12. Ma' bânnya'. Sajina. Kanjeng Nabi pottrana bârâmpa? Emma'na ghâllu, neng ghâllu. Sè towa ghâllu. Bârâmma, yu? Ah, ta' tao bârâmma sè nèrowa. Yâ, tujuh, ana'na ngoca' tujuh, noro' tujuh. Iyâ la, tujuh mara sapa'an? Hui, sapa'an? Nah, ta' tao. Ghâllu, kaulâ tanya'a, ana'na Ahmad Dhani bârâmpa? Hui, malè sadar jhâ' kaulâ sampèyan nèka ta' kennal ka Nabi Muhammad. Neng-neng, Bhing, emma'na, ana'na Ahmad Dhani bârâmpa? Sapa'an? Dul, sapa polè? Terros sapa polè? Aduh, aro ponakanna sampèyan. Lah, pertanyaanna, lah, sampèyan ma' apal, apa parlona ngapallaghi? Jhâ' sampèyan tadâ' parènta kaangghuy cinta ka ana'na ka Ahmad Dhani, tapè kaangghuy carèt cinta ka pottra kompoyya Kanjeng Nabi, bâdâ parènta dâri Ghustè Allah. Lah, ana'na Ahmad Dhani sè apallaghi? Ka pottrana Kanjeng Nabi ta' apal sakalè, mara? Hui, èdu'aaghina sampèyan bân kaulâ mandhâr ollèya syafa'atta Ahmad Dhani paghi' è akhèrat. Lah, bârâmma sè nèrowa? Kanjeng Nabi pottrana fasab'atun auladuhu famin salasatun minadz-dzukuri tufhamu Qasim Abdullahi wa huwa thayyibu wa tahirun bidzaini dza yulaqabu wa ata Ibrahimu min iya wa ummuhu Mari Ibriya arbaatun. Nah, aduh, kaulâ tanya ka sampèyan. Bâdâ ollèna apa tadâ' ana'na sampèyan mondhuk? Bâdâ ollèna apa tadâ'? Ah, ngodhi, Bhing, neng-neng, emma'na. Malè tao sampèyan ana'na nèka mondhuk ongghu-ongghu bâdâ ollèna. Ayo, bârâmma? Ayo, fasab'atu, mana? Fasab'atun. Ah, kan ta' tao. Lha, bârâmma jhâ' TV malolo sè èbâsaghi. Tanya'aghi ana'na Ahmad Danu, langsung apal. Bârâmma sè nèrowa Kanjeng Nabi nèka andi' pottra lakè' tello', salasatun minadz-dzukuri Qasim Abdullah. Abdullah ollè jhuluk Thayyib otabâ Tahir. Sè nomer tello' lakè' nyamana Ibrahim. Ibrahim rowa ummina nyamana Mariyatul Qibtiyah, ngartè? Ah, rowa. Nah, odi ma'na ta' kèra tao. Kan ngarowa. Pottra sè binè' bârâmma? Sè binè' empa'. Sè binè' pottrana Kanjeng Nabi nèka empa'. Sapa'an? Zainab, Ruqayyah, Fatimah, Ummi Kul. Lah, nga' rowa mon tao kan bisa nèro. Ayo, Kanjeng Nabi sèdhâ, rajina bârâmpa? Kaulâ mator ka sampèyan ghellâ', malè dhâddhi sakola'an kaulâ sampèyan. Ayo, Kanjeng Nabi wafat, rajina bârâmpa? Yâ, nah, ghâllu, sè towa ghâllu. Sapa'an? Ta' tao. Hobing, neng-neng, kok tanya ka ma'na. Lakèna Krisdayanti sapa? Bocah, jawab mon tao. Sapa? Anang, lakè sè laju apa lakè sè anyar? Sè laju, sè anyar sapa nyamana? Apa parlona sampèyan ngapallaghi lakèna orèng? Apana sè ètèrowa? Ayo rajina Kanjeng Nabi, Bing. An tis'i niswatin Mustafa khuyyirna fakhtarnan Muqtafa Aisyatun Satun Saudah Sofiyatun Munatun Romlah Hindun Nabun Juwair. Op, sasanga'. Kan èngghi. Mon sampèyan atanya, "Apa, Bib, parlona ngapallaghi rajina Kanjeng Nabi?" Kaulâ atanya, "Apa parlona ngapallaghi lakèna Krisdayanti?" Oh, kan èngghi. Lah, mon sampèyan tanya, "Apa parlona ngapallaghi rajina Kanjeng Nabi?" Lil mu'minina ummahatun mardiyah. Rajina Kanjeng Nabi sakabbhiyanna ummi kaulâ sampèyan orèng Islam. Dhâddhi abâ' nèka malè bisa nèro. Mon tao sampèyan pottrana Kanjeng Nabi rowa pètto', sè lakè' tello', sè binè' empa', tao nèka kan bisa bârâmma carètana. Kan èngghi, Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa alaihassalam. Pottrana Kanjeng Nabi sè anyama Siti Fatimah nèka, tarètan. Nabi adhâbu ka Siti Fatimah, "Ya Fatimatu, anti sayyidatu nisa'il alamin." Bâ'na, Bing, Fatimah, ratona bâbinè' saalam pagghi' è sowarghâna Allah. Bâ'na Fatimah, ratona bâbinè' saalam pagghi' è sowarghâna Allah. Arapa Kanjeng Nabi ma' adhâbu sanèka? Bânnè ghun karena Fatimah nèka pottrana, walaupun menjadi putra Kanjeng Nabi merupakan kebanggaan yang tiada tara. Tapè jhughân Siti Fatimah andi' kalakowan, andi' tèngka, andi' akhlak, andi' ibadah yang luar biasa. Kenapa tidak? Sejak dalam gendongan sudah ada dalam didikan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kè luar biasa, tarètan. Sayyidatuna Fatimah, mulai bayi sudah ada pada dalam didikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rato bâ'na, Bing, ka rato bâ'na è sowarghâ, dhâbuna Kanjeng Nabi. Sampè' apana? Ngoddi, sè ètèrowa bân sampèyan, apana? Siti Fatimah ketika melayani orang tuanya, yaitu Nabi Muhammad, aladhin orèng seppona, bânnè padâna ana' aladhin empa', tapè padâna eppa' aladhin ana'. Ngartè? Èdingngaghi, èterrangaghina bân kaulâ. Kanjeng Nabi nèka, Siti Fatimah nèka aladhin Kanjeng Nabi, padâna emma' aladhin ana', bânnè padâna ana' aladhin emma'. Mangkana Siti Fatimah nèka mendapat julukan Ummu Abiha, ibu daripada ayahnya. Siti Fatimah nèka padâna ummina Kanjeng Nabi, padahal Siti Fatimah nèka pottrana Kanjeng Nabi, tapè sampè' seperti ibunya Nabi Muhammad. Apa bedanya, Bib? Anak yang melayani ibu kok berbeda dengan ibu yang melayani anak? Mon ana' aladhin emma' arowa biyasa-biyasa, tapè mon emma' aladhin ana' luar biasa. Kaulâ acaca ka sampèyan sè towa, sampèyan tao dhâddhi ana', sampèyan tao dhâddhi emma'. Bârâmma ana' mon aladhin emma'na, bagaimana anak ketika melayani ibu, bandingkan bagaimana ibu melayani anak. He, èdingngaghi, emma' sèttong aladhin ana' 10 mampu, tarètan. Hah? Ibu satu melayani anak lima, enam, sampai 10. Emma' sèttong aladhin ana' 10, kellar. Mulai bayi èsosoè, èpadâ' remma, èladhin, èromat, sampè' ana' nèka andi' ana' polè, èladhin, èromat, sampè' ka pondhuk bân sapèterrotta. Bârâmpa emma'na? Aladhin ana' bârâmpa? Sukses. Tapè dhâng-kadhâng ana' 10 aladhin emma' sèttong ta' mampu, tarètan. Èngghi, ana' 10 aladhin emma' sèttong, bânnya' sè ta' mampu. Abâssaghi emma' sèttong aladhin ana' 10, mampu. Tapè ana' 10 aladhin emma' sèttong pon seppo, ta' mampu. Emma' pon sakè', ada di atas tempat tidur. Apa ca'na kakangnga, "Lè', bâ'na jâgâ emma' satèya, yâ. Engko' polana bâdâ acara." Ca'na sè alè', "Ta' bisa, Ka', engko' anu, atorraghi binè arè, anu, anu." Yâ, telpon la, Lè', na bâ'na ro sè binè, telpon, "Lè', bâ'na jâgâ emma', Lè', yâ. Saporana kaka' anu, lakè anu, kan bâdâ acara nè." Ana' 10 ta' sukses aromat emma' sèttong. Siti Fatimah nèka mon aladhin Kanjeng Nabi, padâna ummi aladhin dâ' ka ana'. Saèngghâna Siti Fatimah èsebbhut kalabân julukan Ummu Abiha. Akhlak yang luar biasa. Pantes jhâ' bâ'na dhâddhi rato è sowarghâna Allah. Sèttong bâkto. Malè bisa nèro nè' sakonè'. Kanjeng Nabi nèka maso' ka dâlemma Siti Fatimah, dan itu merupakan kebiasaan beliau setiap hari sepulang dari masjid pasti menyempatkan untuk mampir ke rumah Sayyidatuna Fatimah yang cukup sederhana. Karena apolong tanèyan. Ghânèka sampèyan mangkèn nèka, sampèyan mon ka Mekkah Madinah, mandhâr dâpa'a ka Mekkah Madinah sakabbhiyânna kalabân sango sè halal. Anèka astana Kanjeng Nabi, ghi' dâlemma Kanjeng Nabi. Nah, sisi utara, sisi utara, karena bhâjâng nèka mon è Madinah adhep ka lao', sisi utara anèka dâlemma Sayyidatuna Fatimah. Kanjeng Nabi sabbhân arè sèttong bâkto ada kejadian yang tidak biasa. Apa? Sayyidatuna Fatimah pagi itu menggunakan kalong, akalongan Siti Fatimah. Bârâmma Rasulullah melihat sang putri menggunakan kalong, Kanjeng Nabi atanya, "Ollè dimma bâ'na Fatimah kalong rowa? Dimma ollè kalong?" Dhâbuna Siti Fatimah, "Ya Rasulullah, hadhihi ahdaha li Abul Hasan." Ini kalong, Kanjeng Nabi, Abah, saya dibelikan oleh suami saya, bapaknya Hasan, èngghi panèka Sayyidina Ali. Karena Siti Fatimah nèka berkeluarga dengan Sayyidina Ali, andi' pottra lakè' pertama sè anyama Sayyidina Hasan. Saèngghâna Sayyidina Ali ollè jhâjhuluk Abul Hasan, bapa'na Hasan. Èmellèaghi bapa'na Hasan ka'dinto. Ya, nyamana Sayyidina Ali nèka orang dalam kondisi ekonomi yang sangat sederhana, karena kemuliaan manusia bukan dari sisi ekonomi. Molar ka Siti Fatimah, anapa aserro ka Kanjeng Nabi dalam kabâdâ'ân ekonomi yang sangat sulit. Ma' bisa, Beb, ca'na Kanjeng Nabi, ca'na, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan." Sapa-sapa orèng sè takwa, èpaghâmpang rejekkèna. Ma' Kanjeng Nabi malarat. Arowa nyamana gendheng. Jhâ' sè ngata-atanya, ta' gendheng. Tanya, ta' ètemmo jhâ' abâ'na gendheng. Was-was magawat, protes-protes, katanya Nabi itu orang paling bertakwa, ma' malarat. Orèng malarat rowa, orèng sè terro soghi. Kan èngghi. Lah mon ka bâ'na malarat ta' terro soghi, arowa orèng sè soghi. Èngghi. Kanjeng Nabi rowa malarat, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Luar biasa, tarètan. Kanjeng Nabi nèka seluruh hidupnya untuk umat. Sampè' Kanjeng Nabi nèka odi' dalam kabâdâ'ân malarat. Bânnè kèng polana abâ'na ta' bisa soghi, tapè karena Kanjeng Nabi demi menuntun umat. Èngghi. Adhu, sampèyan tao, dalam caretana Wali Songo, Sunan Bonang, kolang-kalèng èduding bisa dhâddhi emmas. Al-Imam Ibnu Hajar nèmbâ, Kang. Imam Ibnu Hajar nèka nèmbâ, yu. Nèmbâ, abhâreng rajina. Karena rajina nèka protes. Mèyan nèka Kang Kiyaè, tapè ma' cè' malarat, ta. Andi' apa? Ghulâ kètab, yang-sèyang kètab, lem-malem kètab. Pas binèna soro ngakan kètab. Anu, anu, anu. Rammè pon Bu Nyai nèka. Karena Bu Nyai nèka mon karè apidato, apènteran dhâri kiyaè, terus, adu, ama'-ma' tadâ' marèna. Terus, akhèrra ghâllu, ètonton nèka bân Sayyid Imam Ibnu Hajar ka somor. Nèmbâ Imam Ibnu Hajar nèka, apa sè kalowar dhâri somor? Emmas. Sayyidina, apa, Imam Ibnu Hajar adhâbu, "Arèya sè èkaterro bâ'na, yâ. Arèya sè èkaterro bâ'na." Iyâ la, Lè', mon rèya sè èkaterro bâ'na, sambi emmas rèya, tapè ghân satèya bâ'na apèsa bân sèngko'. Karna engko' ta' lebur bâdâ andi' binè sè lebur ka dhunnya. Odi' èbitong kalabân dhunnya. Kala. Tapè mon bâ'na pagghun nèser ka engko', terro odi'â bân sèngko', dhunnya akhèrat, totta' polè emmas rèya ka somor. Mon sampèyan dhâddhi binèna Ibnu Hajar, bârâmma? Iyâ, ghâllu. Mon sampèyan dhâddhi binèna Ibnu Hajar, pas lakèna nyambi emmas satèmbhâ, kala emmas rèya, yâ, tapè bâ'na apèsa bân sèngko'. Mon bâ'na èman ka sèngko', totta' emmas rèya ka somor. Sampèyan mèlè notta' apa mèlè nyambi emmassa? Bâjâ ghellâ'. Mèlè dimma? Yakin kaulâ. Mèlè emmas. Pèsa, Lè', pèsa la pèsa. Hah? Kan iyâ, yo, pèsa la pèsa. Bo randhâ bâ'na, Lè'. Iyâ, randhâ mon andi' emmas satèmbhâ, nyarè lancèng sè bârâmma ollè. Kan èngghi. Tapè apa dhâbuna? Èngghi, nyamana rajina Ibnu Hajar sudah bertahun-tahun hidup bersama sang suami yang seorang ulama, ètotta' emmassa. Apa dhâbuna rajina tinggal pon, Ka'? Abdhina saporana mon abdhina sala, abdhina terro apolonga ajunan dhunnya akhèrat. Ontong, mon binèna sampèyan jhâ' patabâri, tolos è dina ongghu sampèyan. Pon, abâli ka pamator sè ghellâ', la mon Sunan Bonang kolang-kalèng èduding bisa dhâddhi emmas. Al-Imam Ibnu Hajar nèmbâ bisa kalowar emmas, apa polè nèka, tarètan, ratona Sunan Bonang, ratona Imam Ibnu Hajar, Sayyidul Anbiya wa Ajallul Asfiya wa Akramul Habaib. Arapa ma' kodhu Siti Fatimah abhâkta roti, mator ka Kanjeng Nabi, "Ka'dinto abdhina abâdhi roti, Abah. Ka'dinto abdhina ta' dhâddhi sè adhâ'âr mon ta' kèng ater ka ajunan." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ya Fatimatu, innaha awwalu ta'amin dakhala fama abika mundhu thalathati ayyam." Saporana, yâ, Bing, arèya roti pertama sè maso' ka tang lèsan rèya, tello arè engko' ta' ngakan sakalè. Lah, pertanyaanna, arapa Kanjeng Nabi ma' pot-rèpot ta' adhâ'âr, mon Sunan Bonang bisa noding, bisa dhâddhi emmas? Arapa Kanjeng Nabi ma' pot-rèpot lapar, Imam Ibnu Hajar nèmbâ aèng bisa dhâddhi emmas? Mon Kanjeng Nabi ta' osa ding-dudingan, Kang. Ta' osa nèmbâ-nèmbâ. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Arada alayya Rabbi liyaj'ala li batha'a Makkata dhahaban." Saya ditawari oleh Sang Maha Kuasa Allah, hamparan kota Mekah akan dijadikan emas. Dhâbuna Kanjeng, "Enjâ', engko' èman ka ommat." Sampèyan tao Siti Maryam? Dimma? Siti Maryam, ibunda daripada Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Al-Qur'an acarèta, "Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihraba wajada 'indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadza, qalat huwa min indillah." Sabbhân-sabbhân Nabi Zakaria maso' ka kamar Siti Maryam, hidangan, tarètan. Anga' dhâ'ârân-dhâ'ârân nèka prasmanan. Bahkan mon sampèyan maca tafsir, wâ'-buwâ'ân sè bânnè osomma bâdâ. Bânnè osomma pao, pao bâdâ. Bânnè osomma cerruk, ta' namen cerruk, cerruk bâdâ. Bânnè osomma durin, Maryam ta' namen durin, durin bâdâ. Ètanya'aghi bân Nabi Zakaria. Qur'an nèka bânnè dongèng. Qala ya Maryamu. Atanya Nabi Zakaria, "Ya Maryam, anna laki hadza?" Dapat dari mana kamu makanan yang nikmat ini? Qalat huwa min indillah. Èkèrèmè Ghustè. Tao. Lamon Siti Maryam nèka bisa èkèrèmè kakanan dâri langngè', yu. Hah? Jhâ' Maryam nèka bânnè nabbhi, bânnè rasul, tadâ' nabbhi binè', tadâ' rasul binè'. Lah, kalau Maryam yang bukan nabi, yang bukan rasul, siapa Maryam? Wanita yang soleha, ibunda dari Nabi Isa. Kan èngghi, bisa madâteng dhâ'ârân dâri langngè'. Arapa Kanjeng Nabi manambu ghânjhâl bâto? Mara? Oh, pas hebatan Siti Maryam. Adâ pèkkèr? Lah, Maryam èkèrèmè dâri langngè', bârâmma? Arapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan kelasnya Maryam, bukan kelasnya Nabi Isa, Sayyidul Anbiya, diganjal dengan batu perut beliau? Apa? Apa ta' bisa madâteng dâri langngè'? Hah? Oh, mon Nabi Muhammad pulang dari sholat subuh masuk ke rumahnya Sayyidatuna Aisyah. "Aisyah, ada makanan?" "Tidak ada, Rasulullah." "Oleh, oke kalau begitu. Mon nga' rowa, engko' apowasa, Aisyah." Hah? Lah, arapa Kanjeng Nabi ma' pot-rèpot powasa? Ma' ta' madâteng dâri langngè' padâna Siti Maryam? Ompama, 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 Kanjeng Nabi atanya, "Bâdâ nasè', Aisyah?" Sobung ka'dinto Kanjeng Nabi, "Ya Allah, rawon, Ghustè." Ompama, "Rawon, Ghustè, bân karobo'na bân empalla." Es tè ka'dinto. Ompama sanèka, pertanyaanna, ompama sanèka, bisa apa ta' bisa? Kafir sampèyan ngoca' ta' bisa. Ompama sanèka Kanjeng Nabi bisa apa ta' bisa? Ya, mon Maryam bisa, masa Muhammad ta' bisa, tarètan? Bisa. Kalagghuwânna bâdâ nasè', Aisyah, sobung Kanjeng Nabi, "Ya Allah, bâri'ânna ampon rawon mangkèn soto ka'dinto. Soto ayam asli Pak Niti ka'dinto." Ompama, ompama. Mon bâri' ka'dinto, aèng, es tè mangkèn bâk pilek ka'dinto. Jero angat saja. Ompama, ompama, ompama. Bisa apa ta' bisa? Tapè arapa Kanjeng Nabi ma' adhâbu, "Iyâlah, engko' apowasa." Arapa mon èyaterrè roti bân Siti Fatimah ma' adhâbu, "Tello arè engko' bing ta' ngakan," arapa? Nah, sampean kan bisa ajawab bahwa Kanjeng Nabi bukan orang yang melarat, tapi beliau memilih seperti itu. Andai kata mau kaya, kala kakabbhi sadhunnya nèka, saalam nèka, tarètan. Tapè arapa? Karena Kanjeng Nabi nèka programnya bukan seperti Maryam yang hanya melahirkan Isa, bân Ghustè Allah ta' toman nyoro orèng nèro Siti Maryam. Tapi programnya Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah untuk menuntun seluruh umat. Ya laèn, yu, orèng ajhâlân dhibi' bân nonton laèn. Sampèyan ghu-lagghu lan-jhâlânan kadhibi'ân. Bân kalagghuwânna ajhâlân nonton kompoy sè buru ajhâr-ajhâlân. Pajhâlânna sampèyan padâ napa ta' padâ? Ya ta' padâ. Mon sampèyan ajhâlân, Kang, sampèyan ajhâlân dhibi' sobbhu lan-jhâlânan, ta' apa-apa, karna kadhibi'ân. Tapè dhing pon kalagghuwânna sampèyan nonton kompoy kodhu untuk siapa? Untuk kompoy. Apa kaè sè noro' pajhâlânna kompoy, apa kompoy sè nabâng pajhâlânna kaèna? Kaè noro' pajhâlânna kompoy, on-laonan. Sampèyan ngoca', "Kaè pola buru bisa ajhâlân." Bânnè, nèser ka, ya, mon kompoy soro noro' pajhâlânna kaè, potong sokona kompoy, ya. Lah, sanèka jhughân Rasulullah bisa berjalan, bisa terbang, bisa segala-galanya. Tapi karena mengikuti jalannya umat. On-laon, tarètan. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lapar mèkkèrè sampèyan. Kanjeng Nabi nèka ta' adhâ'âr karna sè ètonton nèka tako' ta' kacapo'. Hah? Èngghi. Kanjeng Nabi nèka bhunten, "Mon Kanjeng Nabi ca'na anu ma' bisa malarat, Pak." Sè ghendheng aca'-caca'na kaulâ. Arowa mèkkèrè dhika Kanjeng Nabi rorat mamalarat. Ommat tako' ta' kacapo'. Conto, Kanjeng Nabi dâteng ka Siti Aisyah, "Aisyah, bâdâ nasè', Bing?" "Sobung ka'dinto." "Èngghi, Pak." "Iyâlah, engko' apowasa." Kan sampèyan bisa nèro, kan? Tekka' ta' nèro powasana, nèro sabbhâr. Sampèyan molè ngarè', Kang, marè ngarè'. Pol 12 dhuhur. Wah, nas kolka' lapar. Dâpa' bungkona, "Lè', nasè', Lè'." "Saporana, Ka', buru molaè atana'." Kan anyabâ sampèyan. "Mon è ghellâ' dâ' emma." Kan èngghi, sè dhuhur ghi' buru molaè atana'. Pas sè binè' ajâwâb, "Anu, ka'dinto, Ka', molaè ghellâ' sassa'an cè' bânnya'na, ana'na nangès malolo, èsabâ'-èsabâ' nangès, èsabâ'-èsabâ' nangès." Dhâddhi buru bisa atana'. Sampèyan enga' ka Kanjeng Nabi, dhu, Kanjeng Nabi maso' ka dâlemma Siti Aisyah, èkabâlâ tadâ' nasè', Kanjeng Nabi powasa. Dinala engko' mon powasa ta' mampu, engko' nèro sabbhâr. Iyâ la, Lè', totok, patotok, yâ, atana', engko' dung-tèdungan ghâllu èampèr. Dhâggi' mon masa' jâgâi. Bisa apa ta' bisa? Nèro sapa? Nèro Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka adhâbu powasa, bânnè kèng polana ta' bisa madhâteng rawon. Tapè kèng polana sampèyan malè bisa ompama, Kang, ompama nèka 14 abad yang silam, ketika Nabi bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah, pas atanya, "Bâdâ nasè', Bing, sobung?" "Ya Allah, rawon." Pas sampèyan nèrowa molaè ngarè', "Bâdâ nasè', Lè'?" "Tadâ', Ka', ta' atana'aghi." "Ya Allah, rawon." Kan ghilâ kakabbhi ommat nèka. Lah, sampèyan tahu, seluruh gerak-gerik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua demi umat. Semua untuk umat. Èngghi, tarètan, bânnè kaangghuy abâ'na dhibi', kaangghuy ommat. Mon abâ'na dhibi' pon brengkap bermandemman. Tapè aponapa Kanjeng Nabi sanèka kodhu loka. Kan èngghi. Kodhu loka Kanjeng Nabi arapa? Malè ommat tao, orèng berjuang kodhu loka. Mon loka jhâ' molè. Kanjeng Nabi nèka perang Uhud. Èngghi, loka, bhâbhâjâna nèka, ghighi nèka, sampè' coplak, tarètan. Kanjeng Nabi nèka. Kennèng tombhâk èkèkkè' bân sahabat kaangghuy najâ', napa nyamana? Panah yang tertancap. Kodhu loka. Oh, ma' loka ka Kanjeng Nabi, yâ. Pola ta' ajâsâ' Kanjeng Nabi, ro. Pola. Hah? Pola ta' amènnya' pola. Arowa la, ro, ajâsâ' dâ' lao', bâdâ paghuruna amènnya', tegghu. Mbah. Lah, mon Kanjeng Nabi ajâsâ' ka sapa, Kang? Kan èngghi. Tapè arapa Kanjeng Nabi ma' loka? Apa ta' bisa Kanjeng Nabi tegghu? Lah, mon Pak Rasid bisa tegghu, ma' Kanjeng Nabi ta' tegghu? Ngoddi ta' Pak Rasid terro tao, mon ta' loka. Kan èngghi. Lah, mon kèyaè-kèyaè nèka bisa tegghu ètèmbak. Èngghi atraksi. Lah, mon kèyaè-kèyaè bisa bâdâna rowa apa polè ratona kèyaè? Ma' ta' bisa. Kanjeng Nabi loka, bânnè abâ'na ta' bisa tegghu, tapè malè sampèyan tao, itulah orang yang berjuang. Kabbhi nèka kaangghuy ommat, Kang. Ya, abâ' dhâddhi ommat, ta. Boleh kita bangga kepada Nabi Muhammad, tapi sampèyan harus usaha bagaimana Nabi Muhammad bangga terhadap kita. Ngartè? Ya, rowa. Lè mon ta' tao bârâmma sè nèrowa. Artis-artis, film-film. Hah? Kenapa sampèyan bisa bangga dengan pemain sepak bola sè lebur bal-balan? Mon soro acarèta Ronaldo, buh, Ronaldo. Sè anyama Soko padâna sè, wah, luar biasa. Sampè' mellè kaossa, mellè fotona. Wajar. Wajar sampèyan lebur bangga dengan Ronaldo, karena sampèyan tahu Ronaldo maènna nyaman. Sampèyan idola ka penyanyi. Mon rowa sowarana, Allah. Suara emas. Luar biasa. Bânnè ghun nyanyina, Lè'. Aderrep nyaman, Lè'. Ompama sampèyan bangga, wajar, wajar, wajar. Karena sampèyan mendengar secara langsung suarana. Kan èngghi, sampèyan artis, Allah, raddhinna luar biasa. Huh, pola mon ngènom molaè tangalè'è kopina dâri lè'èrra. Arapa? Wajar, karena sampèyan nèngghu mowana. Kan sanèka, sampèyan tao ka carètana. Lah, sampèyan arapa ta' bangga kepada Nabi Muhammad? Arapa? Karena sampèyan ta' tao ka carètana Kanjeng Nabi. Kan èngghi, bârâmma kahebatanna Kanjeng Nabi. Sampèyan tao? Cuplikan-cuplikan saja. Mon èkacarèta kabbhi ta' kabuwâ' nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kèng ghâllu, kaulâ matoto ka sè ghellâ', ta' kaloppaè kalong ghellâ', èngghi. Pon. Kanjeng Nabi atanya, "Bhing apa sè bâdâ è lè'èrra bâ'na?" "Kalong ka'dinto." "Dimma ollè?" "Jhâ' malarat." Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' sossa, jhâ' kasta bâ'na, yâ. Alakè Ali, jangan kau menyesal, dan aku tidak menyesal mengawinkan kamu, Fatimah, dengan Ali." Kenapa? Karena Ali itu adalah sayyidan fid dunya wa sayyidan fil akhirah. Rato è dhunnya, rato è akhèrat, lakèna bâ'na, Bhing. Malarat. Na' dhâddhi rato, mara. Kan bânnè karena kasoghiyân. Korun soghi, ma' dhâddhi Korun. Fir'aun pamimpin, ma' dhâddhi Fir'aun. Sayyidan fid dunya wa sayyidan fil akhirah. Sayyidina Ali nèka terro, èngghi, Sayyidina Ali nèka terro andi' binè padâna binèna orèng la akalong ghenna. Apa dhâbuna? Èmellèyaghi lakè ka'dinto, Abul Hasan. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ya Fatimatu," èdingngaghi. "Ya Fatimatu, ayasurruki an yaqulan nasu hadhihi Fatimatu bintu Muhammad fi jidiha silsilatun minan nar?" Artèna, mon dibahasakan dengan bahasa sekarang, kalau kita terjemahkan dengan keadaan masyarakat, Bhing, bâ'na lebur akalongan padâna rowa. Ta' todus bâ'na akalong, wah. Tèmorra bungko, sè mellèya bherrâs ghi' aotang. Wah, bârâ'na bungko, arowa ta' atana', Bhing. Mon ta' kèng lakèna dâteng alako. Mon dâteng alako nyambi pèssè, atana'. Mon dâteng alako ta' nyambi pèssè, ta' atana', Bhing. Arowa tao, ana'na, mon èolok ghuruna ngajhum, è dhiyâna beddhâ, arowa bânnè model. Arowa bânnè tren, rowa bânnè. Sè mellèya kalambhi ta' andi', arowa tao, sabbhân malem kol 9 ana'na èsambi kalowar, nangès. Arapa? Arowa bâdâ panyakètta, ca'na dokter. Arowa ta' ka dokter, bânnè ta' nèser ka ana', pèssèna tadâ'. Lah, dalam kondisi masyarakat seperti itu, bâ'na akalong-along padâna rèya, ayasurruki, apa kamu akan bangga, an yaqulan nasu, ghâ tatangghâ bhâkal acaca, wah, tèngghu, Fatimatu bintu Muhammad, ana'na Muhammad ro Fatimah, fi jidiha silsilatun minan nar, è lè'èrra bâdâ rantai dâri apoy naraka. Ta' todus bâ'na orèng bhâkal ngoca' ngarowa. Èpèkkèr, coba. Ghubâr Kanjeng Nabi, dâ Siti Fatimah mana sa' nambu pentong, masa' nambu senthak, ta' nambu ghighiri, dengan hati yang sangat lembut, didikan Nabi Muhammad, langsung èbukka' kalongnga, èjhuwâl. Ollè pèssè, langsung èdu'um. Dimma sè aotang, dimma sè mellèya ngakanaghi adhânte' lakèn. Mon diterjemahkan dengan bahasa sekarang, dimma sè ka dokter Atan Yose. Sampè' èabi'. Ketika itu uang digunakan untuk memerdekakan budak oleh Sayyidatuna Fatimah. Mengangkat derajat manusia. Bâjâr. Sampè' marè. Hah? Keesokan harinya, Nabi datang lagi ke rumah Siti Fatimah dan melihat Siti Fatimah lè'èr ampon bersè, tadâ' kalongnga. Kanjeng Nabi marèksanè, "Dimma kalongnga bâ'na, Bhing, sè bâri'ân?" "Ampon èjhuwâl ka'dinto, sudah dijual, wahai ayah." "Terus mana uangnya?" "Sudah saya bagikan kepada yang berhak untuk menerima." "Ampon èdu'um ka'dinto." Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? Mèsem Kanjeng Nabi sambi ngangka' tanang, "Alhamdulillah, alladzi najja Fatimata minan nar." Kaso'on, Ghustè, ajunan lastarè masalamet ana' abdhina Fatimah dâri api naraka. Matur nuwun, terima kasih, ya Allah, Fatimah anakku telah Kau selamatkan dari api neraka. Arowa kan kennèng tèro. Ya, mon nèro padâna Siti Fatimah, pola ta' kellar sampèyan. Ngoddi sampèyan mon bângal mara, Kang. Dhâggi' molè olok sè binè', "Bukka' kalongnga, Lè'." Ta' nompo'a rantai naraka engko' dhiyâ. Hah? "Bukka' kalongnga, ghellângnga bukka', bukka' kabbhi sabâ' dhiyâ." Bângal. Hah? Mon ta' èkettè' bân sè binè' jhâ' ngoca' kaulâ, "Arèya mellèyaghi enjâ' sè bâdâ è kot-kotta." Nah, artèna, walaupun kita tidak mampu sampai èbukka', èjuwâl kabbhi èdu'um, pola sampèyan ta' mampu, tapè jhâ' ra-sara, bârâmma kondisi ekonomi masyarakat padâna samangkèn. Ana' ta' bisa sakola, ontong ghi' èangka' èberri' beasiswa, maso' ka Adzikra otabâ pondhuk sè laèn. Kan èngghi, bapak asuh dan seterusnya. Orèng aotang, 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 sè anyembang, sè mabudhu pèssè, samangkèn pon cèr-kalacèr. Arapa? Masyarakat bhuto pèssè. Lah, dalam kondisi seperti itu, bânnè ghun lè'èr, soko èghellângi, bârâmma? Ayo, bâdâ manjâ' mara. Bânnè lè'èr soko ngangghuy ghellâng, kan ra-sara ghâllu nè, kata. Arapa? Ya, rowa mon Krisdayanti sabbhân malem sè èbâsaghi. Hah? Arowa mon artis sè èbâsaghi. Dengan pakaiannya, dengan tren yang luar biasa. Nèro. Ta' tao carètana bârâmma Sayyidatuna Fatimah yang seperti itu, bârâmma Sayyidatuna Khadijah, bârâmma Zainab, bârâmma Ummi Kulthum, bârâmma Aisyah, dan istri-istri Nabi atau keluarga Nabi yang lain. Arowa mangkana orèng mon terro nèrowa kodhu tao ka sè tèro. Tao sampèyan? Èngghi luar biasa, tarètan. Mon sampèyan acarèta'a Kanjeng Nabi, sulit untuk kita mulai, dimulai dari mana? Dan sulit kita untuk menutup, menutup sampai di mana? Èngghi dhâbuna Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi, "Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi." Apabila kita akan bercerita tentang Nabi Muhammad, sifat-sifat beliau sampai kiamat tidak akan terselesaikan, bagaikan lautan yang tak bertepi, bagaikan mata air yang tidak pernah kering, bagaikan hujan yang tak kunjung reda. Kabbhi asombher dâri Kanjeng Nabi. "Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun gharfan minal bahri au rasyfan minad diyami." Sakabbhiyân nèka asombher dâri Kanjeng Nabi. Padâna sacanteng dâri tasè' sè lèbâr, padâna sacap-capan dâri ojhân sè dherres. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Luar biasa. Mulai dari mana? Mulai dari mana saja. Mulai dhâddhi nabbhi, Beb, sebelum dhâddhi nabbhi ampon hebat. Sebelum diangkat menjadi nabi, siapa yang memberikan ide cemerlang untuk mempersatukan umat Mekah ketika itu dalam peletakan Hajar Aswad? Siapa? Al-Amin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul, ampon hebat. Oh, berarti mulai sebelum dhâddhi rasul hebat. Mon kènè'na, kènè'na hebat, tarètan. Kanjeng Nabi ghi' kènè', bayi, bayinya hebat. Bayinya hebat. Ketika Nabi nèka disusui oleh Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah, karena kebiasaan orèng Mekah ketika itu ta' èsosoè dhibi', tapè èsosoè bân orèng laèn. Wanita yang beruntung mendapat kesempatan untuk menyusui Nabi yang mulia, sè anyama Halimatus, wa ummuhu Aminatus Zuhriyah, arda'athu Halimatus Sa'diyah, mauliduhu bi Makkatal, wafatuhu bi Thaif. Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah sè nyosoè. Anèka bâkto narèma bayi Rasulullah. Halimah nèka orèng dhisa. Èdingngaghi, Halimah nèka orèng dhisa. È dhisana Halimah nèka dâlem kabâdâ'ân laèp ketika itu. Paceklik, namen matè, tadâ' ojhân, penghasilan habis. Laèp. Akhèrra Halimah bân sè lakè' bân masyarakat Saqifatu Bani Sa'ad dâri dhisa toron ka Mekkah. Untuk apa? Untuk menawarkan jasa menyusui. Karena masyarakat Mekkah ketika itu kalau punya anak, ta' èsosoè dhibi'. Èngghi, èpalako ka orèng soro nyosoè, bâjâr. Toron. nyarè bayi-bayi sè bisa èsosoè sebagai mata pencaharian. Dâteng Siti Halimah nyambi onta. Èngghi lemah ontanya. Arapa? Yâ, jhâ' ta' ngakan, mèkkèrè makanè onta, jhâ' sè andi' onta ta' ngakan. Bân nyambi keledai, keledai nèka jhârân sè kènè'. Toron dâri kampongnga, tello tèndhâk, pa' tèndhâk, alèro onta nèka. Yâ, manjheng polè, jhâlân polè. Ollè lèma tèndhâk, 10 tèndhâk, alèro polè. Arapa? Lemah kondisinya. Onta sè laèn nyalèp pon, karna Halimah nèka orèng malarat. Lanjhâng riwayat nèka sampè' tapangghi sareng Sayyidatuna Aminah, seorang janda dalam kondisi melarat tapi memiliki anak yang luar biasa. Akhèrra ètarèma setelah nangalè'è salèrana Kanjeng Nabi, apa ca'na lakèna Halimah, "Tarèma la, Lè', tekka' la rèya randhâ malarat, tarèma. Engko' ngabâsaghi mowana na' kana' rèya, mowa yang membawa keberuntungan." Laèn tèra'na. Èbhâkta sareng Siti Halimah. Iyalah, malarat la malarat. Ketika akan dibawa pulang ke kampung Tsaqifatu Bani Sa'ad, bayi Rasulullah nèka, tarètan, èajhâk maso' ka Ka'bah, karena Ka'bah memang tempat suci sebelum Nabi Muhammad lahir, sebelum, mulai dari Nabi Adam. Sehingga dalam riwayat èdhâbuwâghi, "Ma min nabiyyin wa qad hajja," tidak seorang nabi kecuali semua pernah haji, termasuk Nabi Adam. Tapi kondisi Ka'bah tidak seperti sekarang. Ka'bah nèka dhâddhi ghântonganna berhala-berhala sè èsembhâ sareng orèng jahiliyah bâkto ghânèka. Malah dalam keterangan èdhâbuwâghi bâdâ 360 berhala sè èjhijhir è Ka'bah nèka. Termasuk bâdâ berhala sè palèng rajâ dâri bâto, sè dhâddhi pamolèyanna orèng kafir mon abâ'na bâdâ masalah, matora ka berhala sè palèng rajâ nèka, sè anyama Hubal. Rajâ bâto, rajâ. Nyamana Hubal. Nah, nèka dhâbuna Siti Halimah, ketika bayi Nabi Muhammad digendong untuk masuk ke Ka'bah. Èbukka' labângnga Ka'bah, bayi nèka maso'. Apa dhâbuna Sayyidatuna Halimah? "Fanakasa Hubalu ra'sahu ta'ziman li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ketika bayi Muhammad dimasukkan ke Ka'bah, maka Hubal serta-merta menundukkan kepalanya. Karena ngormat ka Kanjeng Nabi. He, Hubal rèya bânnè orèng, yu. Hubal rèya bâto rajâ sè èokèr dhâddhi patung. Bâto bisa nondhu'. Manossa dhâng-kadhâng èparcajâ Nabi ta' endâ' soro manjhek. Masara'an dâri Hubal sakalè. Hah? Ya, Nabi pagghun ju'-toju' ka korsèna. Arowa tandhu' korsèna. Aghentang pon ma' aghentang. Kabâlâ manjheng, Bal. La Hubal rowa bâto, ketika melihat wajah Nabi, nondhu' Hubal. Kaget Siti Halimah, mator ka sè lakè, "Ka', ini bayi aneh. Ketika aku masukkan ke Ka'bah, ternyata Hubal, batu besar, menundukkan kepalanya." Apa ca'na sè rakana Halimah? "Engko' la abâlâ, na'-kana' rèya bânnè orèng biyasa laèn." Ketika bayi ini digendong, diarahkan ke Hajar Aswad. Sè kaulâ sampèyan bhântèng rebbhu' sè nyoma Hajar Aswad nèka, salèng sèngkor, salèng sothok, sè nyeddhinga nèka mon bâdâ è Mekkah. Bagaimana kondisi Rasulullah ketika akan mencium Hajar Aswad? Ketika kepala beliau diarahkan ke Hajar Aswad oleh Siti Halimah, bayi nèka ghi, apa dhâbuna? "Fa kharajal hajaru min makanihi hatta iltasaqa bihi sallallahu alaihi wasallam." Kalowar, yu. Tao sampèyan? Bâto nèka alonca' dâri kennengnganna. Nèka sèrana Kanjeng Nabi buru èpasanèka. Nèka bâto alonca' dâri kennengnganna sampè' nalpè' ka pèpèna Kanjeng Nabi. Bukan Nabi yang mencium Hajar Aswad, tapi Hajar Aswad yang ingin mencium Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Hajar Aswad tao abâ'na tadâ' règhâna mon ta' kèng karena Rasulullah. Ampon? Ngartè? Halimah nèka dâri kampongnga nèka koros, aèng soso nèka pon kerrèng. Ketika itu Halimah sedang memiliki anaknya sendiri, sè anyama Dhamrah. Bâkto ghânèka Siti Halimah nyosoè pottrana dhibi' sè anyama Dhamrah. Dhamrah nèka samalem perjalanan dâri kampong ka Mekkah, nangès malolo. Arapa? Èsosoè ghi' tadâ' aèngnga. Adâ' essèna, kerrèng, nangès. Tapi ketika Dhamrah andi' tarètan anyar yang membawa keberkahan, sè noro' nyoso ka emma'na Dhamrah, tarètan nèka sè anyama Nabi Muhammad, nyombher tarètan aèng soso nèka. Nyombher. Kalowar Dhamrah ngenyot nyaman nyoso. Ollè barokana Nabi, ollè barokana Nabi, samalem nangès. Èsosoè pagghun nangès, ta' kalowar apa-apa. Tapè dhing pon andi' tarètan anyar sè anyama Muhammad, kalowar aèng soso, èsosoè, kenyang Dhamrah. Kanjeng Nabi èsosoè jhughân nyaman. Tapè yang aneh, ketika Nabi digeser, diarahkan nyoso ka sè kacèr, Kanjeng Nabi ta' nyosoaghi pèk sanèka. Èpabâli ka sè kanan, ngennyot nyaman. Èyallè ka sè kacèr, ambu. Terros sanèka arapa? Karena Kanjeng Nabi Muhammad yang masih bayi tao ngartè hakka orèng laèn, tao sè kanan rèya hakka engko', mon sè kacèr bânnè andi'na tang tarètan sè anyama Dhom, tao ka andi'na tarètanna. Ghi' bayi Kanjeng Nabi tao rèya andi'na, rèya bânnè andi'na. Arèya taghâr dâplok ta' tao ka hakka orèng laèn. Andi'na tarètanna, andi'na kancana, andi'na bhârengnga, bângkèt sè èyèrsèt. Kan èngghi kaka' bân alè' bân majhâdhi' atokar ta' nyapa. Apa sè èsarè? Dhunnya. Kanjeng Nabi ghi' bayi ghi' ra èsasoè kacèr, ta' endâ' tao jâ' andi'na tarètanna. Arèya jâ' la towa pagghun ta' tao andi'na orèng. Hah? Èro sè kodhu ètèro. Bayina ampon dhâddhi pelajaran, tarètan. Marè, enga' kaulâ ghellâ' mator ka sampèyan, Siti Halimah toron dâri kampongnga nyambi onta sè koros, nyambi jhârân kènè' sè koros, lèma tèndhâk alèro', lèma tèndhâk alèro'. Ketika bayi ini dibawa oleh Siti Halimah, dinaikkan ke onta, manjeng onta nèka, tarètan. Onta nèka manjeng, mendapatkan power yang baru, kekuatan. Apa karena power makanan? Belum dimakani, ontana ollè dimma rebbhâ jâ' kerrèng. Onta rowa langsung manjeng sehat. Arapa? Karena èpakanè? Ta' èpakanè. Karena èènomè? Ta' èènomè. Ma' bisa, Bib? Arowa nyamana power mahabbah dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kekuatan cinta kepada, tao cè' bâdâ sè attassa nèka Sayyidul Anbiya, Ajallul Asfiya, Akramul, manjeng onta nèka. Todus onta nèka sè mapaddhâng abâ'na lemmes todus. Kenapa? Tampil tegar seakan-akan sudah makan demi memuliakan bayi Nabi Muhammad. Hah? Demi memuliakan bayi. Ajhâlân, tarètan, bhunga onta. Salah satu onta yang sangat beruntung karena ètompa' bân Kanjeng Nabi. Ajhâlân. Ta' mapaddhâng abâ'na nèka lapar bân kaloppaè mon abâ'na lapar. Ajhâlân, tarètan. Èsalèp onta-onta sè laèn. Apa dhâbuna Sayyidina Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi dalam kitab sè tegghu' bân aro ghâjâ, Cong? Apa dhâbuna? "Wa qad atat wa atanuha wa syarifuha dha'ifatan wa raja'at wa huma li dawabbil qafilati yasbiqan." Wa qad atat, ongghu-ongghu rabu Siti Halimah dâri kampong dhisa ka Mekkah. Wa atanuha wa syarifuha dha'ifatan, ontana bân keledainya lemah. Wa raja'at, tapè nalèkana ghubâr sudah membawa Rasulullah, wa huma li dawabil qafilati yasbiqun, nyalèp ka onta-onta sè laèn. Ma' bisa jhâ' ta' èpakanè. Tao onta sadar jhâ' sè bâdâ è tengnga'na nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham èngghi, tarètan? Luar biasa. Luar biasa. Dâpa' ka kampong nèka, kampong Saqifatu Bani Sa'ad, orèng Arab nèka, èngghi, ketika itu mon tèra' bulân tangghâl 15, anèka ngampar tèker è tanèyan nèka. Ju'-toju' sambil menikmati tèra'na bulân. Rekreasi napa rèkenanna? È padâna Indonesia kan sanèka. È pèngghir-pèngghir pantai tempat rekreasi, mon tèra' bulân, rammè. Arapa? Menikmati sinar rembulan bân ju'-toju'. È Mekkah sanèka kèya. Èngghi. È kampongna Halimatus Sa'diyah nèka, mon malem tèra' bulân, ngampar tèker. Èngghi ju'-toju' sakaluwargaan. Tapè dhing pon bâdâ bayi Nabi Muhammad sè èbhâkta sareng Halimah ka kampong ghânèka, bulân ta' paju. Orèng-orèng ta' nèngghu tèra'na bulân, kabbhi sabbhân arè dâteng ka dâlemma Siti Halimah, terro nèngghuwâ bayi nèka. Èngghi, malem tèra' bulân, ta' tèra' bulân, petteng bulân, tèra' bulân, padâ bhâi, loppa ka bulânna, tapè enga' ka bulân sè anyar sè atèra'an dâri bulân. Bal adwa'u minal qamar. Sampè' bulân tambhuruwân. Bulân tambhuruwân. Bah, kalang ko' satèya. Bulân tambhuruwân. Sèttong pon èkaloppaè, bân rèng-orèng ta' enga'-kenga'è bulân. Nomer duwâ', bulân ghântheng sabulân pèra' samalem. Malem 15, bunter bulân nèka ghântheng-ghânthengnga. 14, pèrot. Bâkal èngghi. 14 sampèyan nèngghu, bo tèra' bulân satèya. Apa ca'na sèttong? Bellum, karo ghi' pèrot. 15 buru bunter, 16 pèrot polè. Sabulân ghântheng sakalèyan. Apa dhâbuna syair rowa? "Al-badru yakmulu kulla syahrin marratan, wa hilalu wajhika kulla yaumin kamilu." Mus gambus, rowa, gambus. "Al-badru yakmulu kulla syahrin marratan." Mon pornama samporna sabulân sakalèyan, tangghâl 15. 14 ta' samporna, 16 ta' samporna, 17 ngènè'è, ngènè'è, ngènè'è sampè' yâ bi'. "Wa hilalu wajhika," mon salèrana ajunan, Ghustè. "Kulla yaumin kamilu," ta' 15, ta' 17, ta' 21, ta' 22, sabbhân arè tèra' bulân tamburu. Arowa sè èbâca sampèyan. Mon marè maca haddad biyasana, èngghi, è di-budi, "Habibun yagharul badru min hus wajhi, habibun yagharul badru min hus tahayyaratil fi wasfi ma'nahu, habibun yagharul badru min hus ihi tahayyaratil afkaru fi was." Habibun, sang kekasih Nabi Muhammad, yagharul badru, yang bulan purnama cemburu, min husni wajhi, saking tèra'na salèrana Kanjeng Nabi, bulan tamburuan. Tahayyaratil albab, tahayyaratil afkar, sampè' pèkkèran nèka bingung, fi wasfi ma'nahu, mon acarèta Kanjeng Nabi posang. Èkabâlâ anta syamsun padâna arè, arè tèra' tapè panas. Arè bâdâ competta. Kanjeng Nabi ta' tèra', tèra' ta' panas bân tadâ' competta. Abhâghusân dâri arè. Arè kan tèra', tapè panas. Sajân semma' ka arè, sajân panas. Bâktona sorè, compet. Kanjeng Nabi tèra', ta' panas, ta' compet. Anta badrun, ajunan padâna bulân. Ta' cokop, bulân 15 bhunter ghenna. 14 kè' mèrèng. 16 mèrèng, Kanjeng Nabi tadâ' mèrèngnga. Kulla yaumin kamilu. Tidak seperti matahari, lebih terang, tidak seperti bulan, lebih indah. Seperti siapa? Nurun fauqa nuri, ajunan Kanjeng Nabi, cahaya di atas seluruh cahaya yang diciptakan oleh Allah. Bahkan seluruh cahaya bersumber daripada cahaya Muhammad sallallahu alaihi. Amin, ngghi. Nah, rowa mon carèta Kanjeng Nabi nèka dari mana pun saja dimulai hebat, tarètan. Mulai dalam kandungan, sebelum kandungan, sampai mulai Allah menciptakan, qabla wujudil asya wa ibda'il ardi was sama, sapa sè ècipta'aghi? Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros sampai dadi nabi, sampai sepuh, sampai wafat, sampai kiamat. Kanjeng Nabi pagghun hebat, sampai konco'na kaodi'ân paghi' sebelum kekekalan di surga ataupun di neraka. Allahumma ij'alna min ahlil jannah. Kanjeng Nabi pagghun asojud, "Ummati, ummati." Tarè, mola'anna dâri dimma mon acarèta Kanjeng Nabi, bân ètotopa è dimma mon acarèta Kanjeng Nabi. Tadâ' mola'anna bân tadâ' totoppa. Kemuliaan yang luar biasa, bagaikan lautan yang tak bertepi. Bagaikan mata air yang tidak pernah kering. Bagaikan hujan deras yang tak kunjung reda, menyirami umat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Para hadirin, para busa ka'dinto sè bisa èatorraghi. Malar mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Dhâddhi èlmo sè barokah. Sè yang tidak mengerti bahasa Madura, Bu, mohon maaf, ngghi. Kaulâ mon karè apidato bahasa Madura nèka, pas ècampor Indonesia cèr-kalacèr. Bângo Indonesia sakalè molaè dâri adâ'. Kaulâ ngocola Indonesia molaè dâri adâ', oh, nèka sè hadir bânnya'an sè Madura. Ngartè sampèyan Madura, yo? Ampon. Sè ta' ngartè atanya ka sè ngartè, bhâi, pon. Èngghi. Ah, mandhâr manfaat, ah. Mandhâr barokah. Mandhâr nambâna kecintaan kaulâ sampèyan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abâli ka mator sè ghellâ', niyatè èngghi. Bulân Molod nèka è kamma bâdâ molodan, kang, khusus sè lakè' sampèyan hadir, niyat asakola, niyat amadrasah, malè abâ' lebbi kennal ka Kanjeng Nabi, mon kennal bisa nèro, bisa kagum, dan seterusnya. Mon pon sampèyan kagum bân nèro Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma'i fil jannah," èkabhâreng bân engko' ka sowarghâ. Apa bâlessan sè lebbi molja dâri rowa? Anè, ya, apa-apa sè katerro-terro èkabhârengnga ka sowarghâ sareng Kanjeng Nabi, mandhâr nambâ'â kacintaan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr èparèngè barokana molodan bi barakatin Nabi wa bi jahin Nabi. Mandhâr èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah, mora rejhekkè, kowat ibadah, bân ngaghungè katoronan sholihin sholihat. Akadhiyâ kaulâ sampèyan èpaodi' è bulân Molod taon samangkèn, lanjhâng omor sampè' bulân Molod sè bhâkal dâteng bân sapètorotta, sininan ba'da sinin, a'waman ba'da a'wam. Jhughân nyo'on dâ' ka Allah sè palèng penting, sajhâng-lanjhângnga kaulâ sampèyan odi' è dhunnya, mostè dâpa' ka bâtessa. Abâ' ghun nyo'on ka Allah mon pon dâpa' ka bâtessa omor, mandhâr omor èakhèrè kalabân husnul khatimah. Amin. Allahumma. Saka'dinto mator, korang lebbina nyo'on sapora, du'aaghi kaulâ èngghi. Kaulâ nèka acaca sanèka bânnè wa matowa, bânnè wa matao. Kaulâ acaca kopèng ngèdingngaghi kèya, Kang. Padâ-padâ terro mateppa' abâ'. Du'aaghi kaulâ. Mandhâr kaulâ bisa ngamallaghi apa sè èpadâpa'. Sampèyan èdu'aaghina kabbhi bisa ngamallaghi apa sè èpèrengngaghi. Dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.